Di sudut terpencil Indonesia, terdapat sebuah wilayah di mana waktu seolah berhenti dan makhluk prasejarah masih berkeliaran dengan bebas. Inilah habitat komodo, spesies cicak terbesar di dunia. Spesies ini telah hidup sejak jutaan tahun yang lalu. Ia menyaksikan pergantian zaman tanpa kehilangan dominasi mereka sebagai pemangsa puncak. Mari kita menjelajahi kehidupan salah satu makhluk paling memukau di planet ini. Komodo adalah anggota keluarga biawak terbesar di dunia yang sudah ada sejak lebih dari 4 juta tahun lalu. Fosil nenek moyang mereka ditemukan di pelbagai belahan dunia, termasuk Australia, yang menunjukkan bahawa komodo memiliki sejarah panjang sebelum mereka menetap di Kepulauan Indonesia. Mereka berevolusi di tengah perubahan iklim ekstrim yang menjadikan tubuh mereka lebih besar dan kuat. Ia merupakan sebuah adaptasi yang memungkinkan mereka bertahan dalam kondisi lingkungan yang keras dan berubah-ubah. Dari nenek moyangnya, komodo mewarisi beberapa ciri yang membuat mereka unik, iaitu mereka memiliki metabolisme yang sangat lambat. Ia memungkinkan mereka bertahan hidup dengan sedikit makanan. Tetapi ketika berburu, mereka boleh menjadi predator yang sangat cepat dan efektif. Dalam dunia di mana ukuran dan kekuatan adalah kunci untuk bertahan hidup, komodo muncul sebagai pemenang. Pulau Komodo dan sekitarnya, termasuk Kepulauan Ringka dan Flores, adalah rumah kepada komodo. Wilayah ini adalah salah satu ekosistem paling unik di dunia. Ia terdiri daripada savana, hutan kering dan pantai. Dengan iklim yang panas dan hujan yang sedikit, komodo telah menyesuaikan diri untuk bertahan dalam persekitaran yang kelihatan tidak mesra. Komodo boleh ditemui di pelbagai kawasan, dari hutan tropika yang lembap hingga ke dataran kering yang panas. Mereka sering bersembunyi di bawah pokok atau di dalam gua untuk mengelakkan daripada panas. Kehidupan mereka sangat bergantung kepada keadaan semula jadi. Ia menjadikan mereka sangat sensitif terhadap perubahan habitat. Komodo bukan sahaja pemangsa yang kuat secara fizikal, tetapi juga telah berevolusi dengan siri penyesuaian biologi yang luar biasa. Badan mereka ditutupi sisik keras yang mengandungi tulang kecil. Ia berfungsi sebagai perisai semula jadi untuk melindungi mereka daripada kecederaan apabila berlawang atau memburu. Rahang komodo pula dilengkapi dengan gigi seperti gergaji yang tajam yang mampu mengoyakkan daging mangsa dengan mudah. Rahang mereka sangat kuat, tetapi uniknya, mereka tidak mengunyah makanan seperti mamalia. Sebaliknya, mereka menelan kepingan besar daging yang kemudiannya dicerna oleh asid perut yang sangat kuat. Tidak hanya itu, salah satu ciri paling menakjubkan dari komodo ialah air liuk mereka yang mengandungi lebih daripada 50 jenis bakteri yang mematikan dan racun yang memperlambat pembekuan darah. Ketika komodo menggigit mangsanya, racun ini bekerja bersama dengan bakteria untuk menumpuhkan mangsa mereka. Malah, jika mangsa melarikan diri, komodo hanya perlu menunggu hingga mangsa mereka terjatuh dengan sendirinya. Walaupun komodo sering digambarkan sebagai haiwan soliter, mereka sebenarnya menunjukkan perilaku sosial yang rumit. Mereka hidup dalam hierarki yang ketat, di mana komodo yang lebih besar mendominasi yang lebih kecil. Ini terlihat jelas saat mereka berbagi mangsa besar seperti kerbau atau rusa, di mana komodo terbesar akan makan terlebih dahulu, sementara yang lebih kecil harus menunggu giliran mereka. Ini juga menjadi sebab kenapa kehidupan komodo tidak selalu damai. Pertarungan antara individu selalu terjadi, terutamanya semasa musim kahwin, ketika jantan saling berlawang untuk memperebutkan betina. Dalam pertempuran ini, mereka menggunakan cakar dan ekor mereka sebagai senjata untuk berusaha menjatuhkan lawan mereka. Musim kahwin komodo berlangsung antara bulan Mei dan Ogos. Betina akan bertelur sekitar 20 telur dalam sarang yang dibuat di dalam tanah atau di dalam pasir. Setelah bertelur, komodo betina akan menjaga sarangnya selama beberapa bulan.
Setelah menetas, bayi komodo mungkin berukuran sekitar 40 cm dan harus segera mencari tempat perlindungan. Bayi komodo sering memanjat pokok untuk menghindari dimangsa oleh komodo dewasa. Mereka akan tinggal di atas pokok selama beberapa tahun, di mana mereka memangsa serangga, burung kecil dan mamalia kecil. Ini adalah masa yang sangat kritikal kerana komodo muda sangat terdedah kepada pemangsa. Populasi komodo saat ini berada dalam ancaman serius. Walaupun dilindungi secara hukum di Taman Nasional Komodo, habitat mereka semakin terdesak oleh ancaman manusia dan perubahan iklim. Penembangan hutan dan perluasan wilayah telah mengurangi habitat semula jadi mereka. Sementara perubahan suhu dan curah hujan pula boleh mengancam ketersediaan makanan mereka. Selain itu, kebakaran hutan yang sering disebabkan oleh aktiviti manusia telah menghancurkan sebahagian besar habitat komodo. Komodo telah bertahan hidup selama jutaan tahun. Ia menjadi saksi dari perubahan dunia yang luar biasa. Tapi di dunia moden ini, masa depan mereka ada di tangan kita. Dengan melindungi komodo dan habitatnya, kita tidak hanya melestarikan spesies yang luar biasa ini, tetapi juga dapat menjaga keseimbangan ekosistem yang unik di mana mereka hidup. チャンネル登録お願いします。